L'Afrique, un continent où la chaleur scintille à l'horizon. Ici, la survie n'est pas garantie. Il faut la perfectionner par l'instinct ou obtenue par hasard. Parmi les épines et les hautes herbes, les serpents règnent. Leurs corps élancés se meuvent comme la pensée. Les yeux ne clignent jamais. Les crocs promettent la mort. Le soleil se couche aujourd'hui. L'air se charge de tension. Un murmure à travers les sous-bois. Un cobra émerge de la poussière et de l'ombre. Son capot s'élargit comme un drapeau d'avertissement. Cet avertissement est adressé à un ennemi juré, la mangouste. C'est un conflit qui s'étend sur plusieurs générations. Le poison s'est accroché malgré la résistance, mais au-delà de cette bataille emblématique, d'innombrables autres se déroulent. Ce sont les combats mortels des serpents africains. Les ruines du temple d'Amon à Siwa gisent à demi enfouies sous les sables ocres d'Afrique du Nord. Jadis lieu de prophétie et de pouvoir, ces pierres érodées se dressent désormais silencieuses, sous le regard du seul vent et des lézards. Il y a fort longtemps, les pharaons envoyaient des émissaires à travers le désert pour solliciter ici les conseils divins. Parmi les dieux sculptés sur ces murs, une créature régnait en maître, le cobra, emblème sacré de la royauté, gardien du soleil et symbole de l'inéluctabilité de la mort. Dans l'Antiquité, le cobra était plus qu'un serpent. C'était un Uræus, le protecteur ardent qui émergeait du front des rois. Pour les Égyptiens, elle incarnait à la fois la destruction et le renouveau. On croyait que son venin était le feu de Ra lui-même et son capuchon, la couronne du dieu. La légende raconte que même Cléopâtre, la dernière des pharaons, choisit le baiser d'un serpent pour échapper à ses conquérants, peut-être de la même espèce qui hante encore ses sables. Aujourd'hui, des millénaires plus tard, la vie renaît parmi les ruines. Le désert a repris possession de son temple, mais son ancien gardien demeure. Sous une dalle effondrée, une silhouette sombre s'agite. Un éclair de bronze, un léger mouvement. Voici le cobra égyptien, Naja Hadje. Ses écailles luisent comme du cuivre vieilli, ternes à l'ombre mais d'un éclat doré lorsque le soleil illumine sa large tête en forme de bouclier. Son capuchon s'étend en un arc lent et délibéré, encadré de fines bandes qui ondulent comme le souffle sur la pierre. Du bout de son museau à l'extrémité de sa queue pointue, il mesure près de 2,5 mètres. Ses yeux, ronds et immobiles, sont d'un ambre profond, capturant chaque lueur de lumière et chaque mouvement. Son corps est robuste d'une lourdeur trompeuse, forgée non pour la vitesse. Hormis ses attaques soudaines et explosives. Lorsqu'elle se déplace, elle le fait avec une grâce fluide, ses muscles ondulants sous une peau satinée. Un léger mouvement de la langue fend l'air, capturant arômes et vibrations. Elle perçoit de la poussière, des rongeurs, des lézards et quelque chose d'autre, pénétrant, musqué et dangereux. C'est l'odeur de leur plus vieil ennemi. Le cobra se glisse vers l'avant. Chaque mouvement de son corps laisse une trace dans le sable. Il chasse comme ses ancêtres, avec patience et précision. Rares sont ceux qui osent le défier. Le serpent trône au sommet de la chaîne alimentaire du désert. Mais elle n'est pas sans controverse. Des ombres des ruines, un autre prédateur se meut. Svelte et agitée, la mangouste égyptienne. L'Ichneumon se déplace avec agilité parmi les pierres tombées. Son pelage fauve, strié d'une bande plus sombre sur le dos, le camoufle parfaitement parmi les débris desséchés par le soleil. Contrairement au cobra, il chasse de jour. Ses pattes glissent légèrement sur le sable tandis qu'il explore chaque fissure à la recherche les coléoptères, rongeurs. Il marque une pause. Une légère odeur de serpent lui parvient, les poils de son dos se hérissent. Leurs vies se sont croisées depuis des générations, chasseurs et proies. Chacun est tout aussi capable de provoquer la chute de l'autre. Le venin du cobra est suffisamment puissant pour tuer un homme. Cependant, la mangouste recèle un secret ancestral, la résilience. Ce n'est pas l'immunité, mais c'est suffisant pour l'enhardir. Le soleil se lève. La chaleur scintille sur les dunes, métamorphosant les ruines en mirages. Le cobra se prélasse au soleil, absorbant la chaleur entre ses anneaux. Il en a besoin pour chasser, digérer, vivre.
Ses écailles luisent, son capuchon légèrement ouvert dans un avertissement quasi rituel. Maintenant, elle a des œufs enfouis profondément sous la pierre. Elle les protégera farouchement. La mangouste a aussi des petits. Nés il y a des semaines, petits et aveugles, cachés dans un terrier sous un buisson épineux, les lionceaux grandissent, affamés. Leur père doit les nourrir. Chaque jour, ils s'aventurent plus profondément sur leur territoire, prenant toujours plus de risques pour leur survie. En fin de matinée, leurs chemins se croisent. Le cobra se déplace le premier, se dirigeant vers une crevasse obscure où se cachent souvent les souris. Mais la mangouste est déjà là, creusant et dispersant le sable. Elle s'arrête, silence. Le cobra reste immobile. Pendant un instant, aucun des deux ne bouge. Puis la mangouste se jette en avant. Le cobra se dresse, déployant son capuchon et sifflant bruyamment. Son corps se soulève, son avant-bras décollant du sol, le regard rivé sur le mouvement. La mangouste marque une pause, se balançant légèrement, imitant son rythme. Le cobra frappe. Un éclair, si rapide qu'il paraît instantané. Mais la mangouste est plus rapide. Il esquive et contre-attaque avec sa propre charge, mais ses dents claquent dans l'air. Un nuage de poussière s'élève entre eux. Ils se séparent, se tournent autour et s'observent. La tête du cobra décrit des arcs fluides et hypnotiques. La mangouste réagit par de petits mouvements saccadés. Tous deux guettent la moindre erreur. Le cobra bondit de nouveau, cette fois avec une vitesse accrue. La mangouste saute sur le côté, roule et bondit sur son propre corps. Ses dents effleurent les écailles. Le cobra se retourne et attaque de nouveau, mais ses crocs ne trouvent que de la fourrure. Elle siffle, elle se lève, elle s'écarte les jambes. La mangouste feinte sur la gauche, puis plonge, refermant ses mâchoires juste derrière son capuchon. Le cobra se débat, ses anneaux s'enroulant autour de son corps. Il siffle, se tord, ses crocs frappant encore et encore. Mais son épaisse fourrure et ses mouvements frénétiques l'empêchent de pénétrer profondément. Le poison dégouline inutilement sur le sable. Les dents de la mangouste trouvent une prise, mordre fort. Le cobra se raidit. Sa capuche tombe. Lentement, son corps se détend et devient immobile. La mangouste se dresse au-dessus de sa rivale à terre. Elle la relâche et se retire, tous ses sens encore exacerbés par l'adrénaline. Elle ne la mangera pas. Ce n'est pas de la nourriture. C'est une question de territoire, d'instinct, de survie. Elle disparaît parmi les ruines. Bien que le cobra n'existe plus, ses œufs, cachés profondément sous la pierre, restent intacts. Ils écloront dans quelques semaines. Une jeune femme élancée apparaîtra pour perpétuer sa lignée. La mangouste regagnera son terrier pour nourrir ses petits et se reposer dans la chaleur déclinante. À la tombée du soir, les ruines retombent dans le silence. Le soleil se couche, teintant le sable de rouge et la pierre d'or. Et à la tombée de la nuit, le vent commence à changer. Le parfum des acacias et des herbes sèches s'étend à des kilomètres à la ronde. Au fil des kilomètres, les dunes cèdent la place à des plaines ouvertes. Ici, la lumière s'adoucit. L'air vibre du bourdonnement des insectes et du bruit lointain des troupeaux. Ce sont les feuilles d'or. Loin du domaine du cobra. Ici, un nouveau jour se lève. Le soleil est haut dans le ciel. La chaleur scintille sur les plaines. À l'ombre d'une haute termitière, un mamba noir, Dendroaspis, le polylepis glisse dans la poussière. Son corps long et sinueux s'étend sur plus de 3 mètres, tel un torrent vivant de muscles et de détermination. Ses écailles luisent faiblement sous la lumière vive. Elles ne sont pas noires, mais d'un gris plomb terne, la couleur des nuages d'orage avant la pluie. Son nom ne provient pas de sa peau, mais de l'obscurité profonde qui réside dans sa gueule, révélée en un instant lorsqu'elle s'ouvre pour attaquer. Ses mouvements sont d'une précision fluide. Sa tête, immobile et en forme de cercueil, pivote avec une conscience délibérée, sa langue effleurant le palais pour goûter l'invisible. Elle se glisse entre les racines fragiles et l'argile craquelée. Les galeries de la termitière sont étroites mais fraîches. C'est là qu'il chasse, agitant sa langue par à-coups rythmiques, humant l'air à la recherche du léger musc de ses proies. Des souris qui nichent profondément sous terre. Un coup précis, une mise à mort nette, et il se nourrit. Cependant, même ici, la sécurité est éphémère.
En apparence, le monde appartient à un autre prédateur. Très haut dans le ciel, l'aigle martial, Polemaeto bellicosus, le plus grand d'Afrique, plane. Ses larges ailes dépassent à la hauteur des bras d'un homme, son plumage sombre luisant comme le soleil se reflétant sur la pierre. Il plane sur les courants ascendants, presque immobile, le regard fixé sur le sol en contrebas. Sa vision est suffisamment perçante pour détecter le mouvement d'une queue à des centaines de mètres de distance. L'aigle scrute les alentours à la recherche de mouvements. Lièvres, écureuils terrestres, tout ce qui perturbe l'ordre où devrait régner la tranquillité. En contrebas, le mamba émerge. Sa chasse est terminée. Il glisse de l'entrée du tunnel vers la lumière crue de midi. L'air ondule autour de lui, le sol est brûlant. Il se déplace par vagues fluides, la tête légèrement levée au-dessus du sable, en quête d'ombre. Une ombre la traverse. Elle se fige instantanément. L'aigle l'a vue. Le rapace replie ses ailes et plonge. Le bruit déchire l'air comme un grondement de tonnerre. Le mamba se recroqueville, se cabre, sa capuche légèrement déployée. Sa gueule noire s'ouvre, un vide ourlé de crocs. L'aigle attaque, serre déployée, pointée vers la tête. Le mamba s'écarte. La poussière se soulève avec force. Les serres de l'aigle éraflent le sol à quelques centimètres près. Elle s'élève à nouveau vers le ciel, décrivant un large cercle. Le mamba nage vers une touffe d'herbe sèche. Son corps se fond dans le décor indiscernable des tiges. Mais il ne peut rester caché longtemps. L'aigle plane plus bas, son ombre dessinant la plaine. Son regard le suit sans effort. Le deuxième coup arrive vite, un plongeon presque vertical. L'aigle attaque avec une précision explosive, déployant ses ailes pour ralentir le mamba. Ses serres descendent jusqu'à mi-corps, s'enfonçant dans ses muscles et ses écailles. Le mamba se convulse, se recroquevillant et découvrant ses crocs. L'aigle plane et l'emporte dans les airs. Le mamba se débat, rejetant violemment la tête en arrière et ouvrant grand les mâchoires. Un coup porte, une éraflure contre la patte écailleuse, plus par réflexe que par intention. Les crocs s'enfoncent dans la chair là où les écailles s'amincissent. L'aigle hurle. L'oiseau hésite, perd l'équilibre. Dans le chaos des ailes et des spirales, elle relâche son emprise. Un mamba enroulé autour d'une jambe est aussi dangereux qu'une chute. Le serpent s'écrase sur l'herbe, atterrissant brutalement mais vivant. La poussière et le silence retombent. Au-dessus, l'aigle plane à nouveau, désormais prudent, la patte gauche repliée contre son corps. Le mamba s'élève, sa capuche déployée comme un drapeau noir au soleil. Sa tête se balance lentement, comme pour lire l'air. L'aigle observe, mais ne redescend pas. Les minutes passent. Le magnifique oiseau se perche sur un acacia bas, le plumage ébouriffé et les griffes tendues. Heureusement, le poison n'est pas entré dans le sang. C'était une mort certaine. Mais la douleur à elle seule est un avertissement suffisant. Quoi qu'il en soit, cette chasse est terminée. En contrebas, le mamba se glisse à nouveau dans l'herbe. À la tombée de la nuit, ils avaient tous deux disparu. Mais, le plus souvent, l'histoire se termine différemment. Un autre jour, dans une autre plaine, l'aigle triomphe. Un jeune mamba, plus petit et moins prudent, s'aventure trop loin à découvert. Il ne voit l'ombre que lorsqu'elle le recouvre. L'aigle frappe avec précision, ses serres s'enfonçant juste derrière la tête. Elle se débat, montrant ses crocs, mais ne peut l'atteindre. D'un puissant battement d'ailes, elle s'élève, tandis que le serpent se débat en dessous. En un instant, elle se pose sur un monticule éloigné. Un seul coup sec et précis l'achève. Son cri déchire l'air. À mesure que la saison sèche avance, les proies se font rares. Les rongeurs disparaissent dans leurs terriers. Les lièvres se réfugient sur les collines plus fraîches. L'aigle martial recourt le plus souvent au serpent. Pour le mamba, chaque chasse comporte désormais un risque. Ses tunnels et ses termitières ne le protègent plus. Il se déplace à l'aube et au crépuscule, se prélassant dans l'ombre et fuyant les rayons du soleil. Il se reproduit, pond ses œufs dans des terriers abandonnés et attend la pluie. Lorsque les orages se dissipent enfin, les grenouilles coassent, les insectes s'envolent et l'aigle tourne son regard vers des proies plus faciles. Les plaines s'étendent à perte de vue jusqu'à se fondre dans les teintes dorées du coucher de soleil. Le vent souffle dans l'herbe comme une lente marée. Une plume tombe doucement et s'accroche à un brin d'herbe sèche de la savane. Plus bas, le mamba plane à nouveau. Et au-dessus, un autre aigle vole en cercle. L'air se refroidit à mesure que le terrain commence à s'élever. L'acacia cède la place à la forêt. Ici, la lumière s'adoucit.
La couleur remplace la luminosité. On dirait un tout nouveau monde de branches et d'ombres. Ici, tout en haut des cimes des arbres, l'air est un éclair de lumière verte et un mouvement silencieux. La forêt se meut dans un murmure, le murmure des feuilles, le doux bourdonnement des insectes, le léger goutte à goutte de la pluie d'hier soir. Sur une branche ensoleillée, un boomslang dyspholidus, type, glisse vers l'avant. Ses écailles brillent de reflets émeraudes et bruns mouchetés qui ne se brisent que lorsqu'un rayon de lumière atteint ses yeux. Des miroirs ronds, impassibles, verts dorés qui enregistrent tout et ne révèlent rien. Non loin de là, un autre chasseur attend. Caméléon africain mâle s'accroche à la même branche, ses doigts se divisant en faisceaux qui agrippent l'écorce. Sa peau scintille de doux reflets verts mouchetés, des couleurs qui se fondent dans l'ombre de la cime des arbres. Sous sa crête osseuse, deux yeux en forme de tourelle pivotent indépendamment. Il cartographie le monde par fragments. Il ne se déplace pas par pas, mais avec un étrange rythme oscillant. Pendant des heures, les deux prédateurs mènent des vies parallèles. Le caméléon chasse un nuage de moustiques flottant dans un rayon de soleil. Le boomslang suit une sauterelle qui frôle une feuille. Ils partagent la même lumière, le même calme. Boomslang marque une pause. Sa langue remue rapidement, goûtant l'air humide et absorbant les particules odorantes. La tête du serpent se redresse, sa langue se remet à bouger, traçant un triangle. Il a trouvé quelque chose de plus gros que des insectes. Le caméléon, inconscient de tout cela, se penche en avant. Une mouche se pose juste hors de sa portée. Ses yeux se fixent dessus, ses deux réflexes s'alignant jusqu'à se focaliser sur une forme minuscule. Son corps se fige. Le temps s'arrête. Puis, en un instant plus rapide que l'éclair, sa langue jaillit. Une traînée rosée à l'extrémité collante. La mouche disparaît. Le caméléon avale. Sa gorge palpite une fois. Mais dans le silence qui suit, une autre présence s'anime. Boomslang arrive bientôt. Son corps s'enroule entre les branches, son poids si bien réparti que les feuilles ne frémissent même pas. Il se déplace de quelques millimètres, ses muscles frémissant sous sa peau lisse et sèche. La lumière filtre à travers la cime des arbres en éclats argentés. La rosée frémit sur les feuilles en modifiant leur couleur. Le caméléon se remet en mouvement plus lentement cette fois, s'approchant furtivement d'une branche plus épaisse. Il perçoit une légère vibration avant même de la voir. Une pulsation à travers l'écorce, aussi subtile qu'une respiration. Il se fige. Un œil roule à gauche, l'autre à droite. Rien, uniquement du vert. Puis une ombre s'allonge sur son perchoir. La tête du boomslang émerge. Sa langue fend l'air entre eux. Le caméléon prend une teinte vert foncé, son corps s'aplatit, paraissant plus large. Sa gorge se gonfle. Ses yeux se fixent désormais sur ce visage fin et parfait. Le caméléon se balance. Gauche. Bien. Le boomslang observe. Impassible. Ses muscles se contractent imperceptiblement. Son attaque, lorsqu'elle survient, est presque imperceptible. Le caméléon frémit, sa queue s'enroulant étroitement autour de la branche. Ses crocs percent la peau juste sous sa crête. Ses petites rainures libèrent une hémotoxine puissante. Il se débat une ou deux fois, agrippé à l'écorce de ses quatre pattes, mais ses forces l'abandonnent rapidement. En quelques secondes, il perd sa concentration. La couleur de sa peau passe d'un vert vif à un brun terne. Le boomslang le maintient doucement jusqu'à ce que le mouvement cesse. Puis il lâche prise, ses mâchoires travaillant pour avaler. Sa gueule s'ouvre en grand, sa peau élastique épousant parfaitement la forme de sa proie. Il la dévore lentement et méthodiquement, son corps ondulant au rythme de sa faim. Quand enfin il ne reste plus que la queue du caméléon, il se repose sur sa branche. Autrefois, durant la longue saison des pluies, les deux types de chasseurs prospéraient ensemble. Les insectes pullulaient et la forêt grouillait de senteurs et de mouvements. Le boomslang chassait le jour, capturant petits oiseaux et lézards. Le caméléon, lui, chassait avec furtivité et patience. Leur territoire se chevauchait, mais la forêt était suffisamment vaste pour garantir la paix. Puis vinrent les mois secs. Les feuilles ont jauni, les insectes ont diminué, la faim augmentait. Le caméléon espaçait ses repas, chassant les derniers essaims de moustiques hors de sa zone de sécurité. Le boomslang, poussé par la même pénurie, commençait à chasser plus tôt, à une lumière plus intense. En temps d'abondance, leurs mondes avaient évolué en parallèle. Dans leurs besoins, ils se sont affrontés.
Son repas terminé, le serpent s'enroule dans une clairière entre soleil et ombre. Il ne se laisse pas complètement envelopper. Il préfère la chaleur filtrée des branches. Le corps du caméléon lui fournit l'énergie nécessaire pour plusieurs jours. Il n'aura pas besoin de chasser à nouveau avant le prochain brouillard. Pendant ce temps, au-delà de la limite des arbres, s'étend un terrain dégagé. L'air s'assèche. Les couleurs s'intensifient. Le sol brûle. Ici, les serpents ne se déplacent plus parmi les feuilles, mais en plein soleil. Le soleil africain brûle les plaines à perte de vue. La chaleur scintille par vagues, brouillant l'horizon. Sous un buisson de ronces, immobile mais alerte, gît une vipère heurtante, Bittis, rametant. Son corps est épais et de couleur terre, avec des écailles qui rappellent des feuilles mortes et de la poussière. Il est à moitié enfoui dans le sable. Seule sa large tête et la légère courbure de son dos trahissent sa présence. Ses yeux, avec leurs pupilles dorées et obliques, ne sont fixés sur rien en particulier. Et pourtant, tout à la fois, il reste immobile pendant des heures. La vipère heurtante chasse à l'affût. C'est un prédateur à l'affût. L'odeur des rongeurs flotte faiblement dans l'air, mais elle attend. Une ombre traverse la prairie. Grande et aux longues pattes, la messager sagittaire avance d'un pas assuré. Ses ailes, aux extrémités noires, sont puissantes. Ils la maintiennent en équilibre tandis qu'elle se déplace dans l'herbe. Sa crête de plumes sombres s'anime à chaque pas, ses yeux perçants et scrutateurs. Il scrute le sol à la recherche du moindre mouvement. Ses patrouilles s'étendent sur des kilomètres chaque jour. Il chasse serpents, rongeurs, insectes, tout ce que la terre lui offre. La saison de nidification est arrivée. Non loin de là, sa compagne garde un nid d'œufs pâles. La vipère heurtante est agitée. Une souris est passée en courant il y a quelques minutes, juste hors de sa portée. La faim la tourmente, mais elle reste immobile. Elle a bien mangé ces derniers temps. Son ventre conserve encore la vague rondeur d'un lézard. Lourd et lent, il ne lui permet pas le luxe de poursuivre sa proie. Les deux chasseurs s'approchent. La langue de la vipère frémit un instant, reniflant l'air. Un léger tremblement parcourt sa mâchoire. Des vibrations se propagent dans le sol, régulières et intenses. Des pas. Elle perçoit l'odeur des plumes, faible et piquante. Le messager sagittaire est proche. De loin, elle paraît gracieuse, presque sereine. Mais de près, les longues pattes de l'oiseau se terminent par des pieds robustes et puissants. Un seul coup peut l'assommer ou le tuer. Ses ailes s'écartent légèrement pour lui assurer l'équilibre tandis qu'il s'arrête, la tête inclinée. Il a aperçu quelque chose, une légère dépression dans le sable, des écailles qui reflètent le soleil juste sous la poussière. La vipère heurtante perçoit le danger. Son corps se tend, l'air remplit ses poumons. Ses côtés s'élargissent. Elle expire dans un long sifflement sourd. L'oiseau reste immobile, puis avance, la tête baissée et le regard fixe. La vipère se resserre. L'oiseau frappe le premier. D'un mouvement rapide, sa patte s'abat sur le sol, mais la vipère roule sur le côté, soulevant un nuage de sable. Le sifflement se fait plus fort, maintenant furieux. La tête du serpent se projette en avant, dévoilant ses crocs blancs, mais l'oiseau fait un bond en arrière, déployant ses ailes et soulevant un nuage de poussière. De nouveau, le messager sagittaire intervient, cette fois avec plus de rapidité. Sa patte se lève, puis s'abat sur le sol. La vipère heurtante se retire. Chaque coup de patte se rapproche jusqu'à ce que l'un d'eux atteigne sa cible, un bruit sourd contre les écailles. Le corps du serpent frémit. Il attaque à l'aveuglette, effleurant les plumes de l'oiseau, s'écrose à quelques centimètres de la chair. L'oiseau contre-attaque, une succession rapide de coups de patte. 1, 2, 3. Toute la pluie tombe sur le serpent. Le corps de la vipère se tord et se contracte, son sifflement se fragmentant en brèves rafales stridentes. Le bruissement de ses ailes emplit l'air, un voile de poussière s'élève autour d'elle, puis le silence. La vipère gît à demi enroulée, ses mouvements ralentissent, sa langue remue faiblement. L'oiseau observe prudemment pendant plusieurs minutes. Une seconde attaque pourrait encore survenir, même de la part du serpent mourant. Ce n'est que lorsque sa tête repose mollement sur le sol qu'il baisse sa garde. D'un dernier coup de sabot délibéré, il s'assure que le combat est terminé. La plaine retombe dans le silence. Le messager sagittaire secoue ses ailes et ses plumes reprennent leur place. Il incline la tête, examinant sa proie. Les serpents de ce genre n'atteindront pas son nid. La plaine est plus sûre pour l'instant.
Mais la victoire a un prix. Le mâle dominant émet un croassement guttural et profond au loin. Il se tourne vers lui. Pour les vipères heurtantes, la défaite n'est pas synonyme d'extinction. D'autres gisent enfouis dans la même poussière, attendant la nuit, le moindre mouvement, l'ombre fugace d'un pas imprudent. Tandis que le soleil se couche à l'ouest, l'air se rafraîchit légèrement. La silhouette du messager sagittaire se fond dans l'horizon lumineux. Il se déplace parmi les acacias, guidé par le faible chant des oisillons venant du nid. Votre journée de travail est terminée. Sous la surface, la vie renaît. Les termites réparent leur nid, les coléoptères émergent de l'ombre. Au loin, une autre vipère se glisse dans la poussière, invisible. Quand les pluies reviendront, la plaine changera. L'herbe poussera jusqu'à la taille. Les insectes pulluleront. Les serpents proliféreront à nouveau sous cette nouvelle couverture. Pour l'instant, à la lisière de la forêt, le paysage commence à s'assombrir. L'air devient humide. Le rythme de la vie change. Les ombres s'épaississent. Les couleurs deviennent saturées. Les grandes plaines sont laissées derrière. Ici, à la lisière obscure de la forêt, un nouveau chapitre s'ouvre. La forêt respire les ombres. L'humidité s'accroche à tout, aboyée, diffusée, sur la peau. Chaque feuille brille. L'odeur de la décomposition et celle de la vie se mêlent en une seule. Sous l'épaisse canopée des arbres, où la lumière filtre par fragments et où le brouillard s'enroule bas, le danger demeure silencieux. Le danger rôde. Ici se trouve la vipère du Gabon, Biti du Gabon, invisible. Il est énorme, avec un corps robuste. Sa peau arbore des nuances de brun, de crème et de violet qui reflètent les feuilles mortes sur lesquelles il repose. Sa tête est large, presque triangulaire, avec des narines pointues comme des lances sculptées. Aucun mouvement ne la trahit. Sa respiration est superficielle, sa langue bouge peu, elle perçoit à peine les faibles traces de ce qui passe à proximité. Une civette africaine, Civetictis, la civette, Civetta, rôde dans les sous-bois. Élégante et aux pattes courtes, sa fourrure noire tachetée de gris ondule au gré de ses mouvements. Il marche seul. La civette chasse à l'odorat. Ses sens sont aiguisés par l'odeur humide et musquée des grenouilles, la douceur des fruits tombés et le léger bourdonnement des coléoptères sous l'écorce. Son visage, rayé de noir et de blanc, se lève fréquemment pour humer l'air. Il connaît l'odeur de la pluie. Il connaît l'odeur de la mort. La vipère reste immobile. Un coléoptère rampe sur ses écailles et passe indemne. Une grenouille bondit près de sa queue et s'échappe. Elle attend une proie plus grosse, une proie digne d'être attaquée. Elle peut patienter des jours, voire des semaines, dans la même zone ombragée. Son camouflage est parfait, la civette approche, il ne le sait pas encore. Ses pattes s'enfoncent dans le paillis mou, la vipère le sent, ses nageoires thermosensibles détectent la chaleur du corps de la civette qui approche dans l'obscurité. Ses muscles, contractés sous ses épaisses écailles, se tendent comme une corde. Elle attend, imperturbable. La civette marque une pause, il y a un problème. Elle relève la tête, les narines dilatées, les moustaches frémissantes. L'air est lourd, saturé d'une odeur terreuse presque étrangère. La civette baisse la tête et renifle à nouveau. Un pas en avant, un autre. La vipère se déplace. Tout se passe en un clin d'œil. Un éclair d'écailles et de muscles. Un bruit comme de l'air qui se fend. Clac. Ses crocs, les plus longs de tous les serpents venimeux du continent, s'enfoncent profondément. Le venin inonde la chair de la civette, un cocktail d'enzymes et de substances destructrices conçues non seulement pour tuer, mais aussi pour liquéfier. La civette pousse un cri bref et strident, puis recule d'un bond. Ses griffes ratissent la terre. Sa queue remue. La vipère est libérée, de nouveau immobile. Quelques secondes d'étirement. La civette trébuche. Ses muscles se contractent. Mais ce n'est pas une proie facile. La civette, bien que blessée, est forte. Elle se fraye un chemin à travers les fougères, luttant pour s'échapper. La vipère observe impassiblement, remuant lentement la langue tandis que la civette disparaît. Si le venin fait effet, la vipère la retrouvera. Les heures passent, il pleut à nouveau. La vipère reste là où elle a attaqué. Quelques jours plus tard, la civette retourne au même endroit dans la forêt. Sa patte est superficielle, un miracle. Les crocs l'ont à peine effleurée et la dose de venin était faible. Elle boite, mais elle est vivante.
La faim la ramène sur le territoire de la vipère, malgré les avertissements de son instinct. Le parfum de cette frappe reste gravé dans ma mémoire. La civette se déplace différemment. Ralentissez. Plus prudent. Cette fois, elle chasse les grenouilles près d'une flaque peu profonde. L'eau reflète la cime des arbres, chaque goutte formant des anneaux concentriques. La civette se tapit, le regard fixe. Une grenouille bondit. La civette fond sur elle et la rattrape en plein saut. Le claquement de ses mâchoires résonne doucement dans l'obscurité. La grenouille cesse de se battre et la civette mange rapidement. Sans qu'on s'en aperçoive, la vipère se déplace de quelques mètres, non pas vers elle, mais sur le côté. Elle se cache sous un amas de feuilles mortes, la tête dressée vers un sentier animalier bien fréquenté. Elle connaît ce chemin par cœur. De petits mammifères y passent chaque nuit, attirés par l'odeur des fruits mûrs. Elle attendra. La forêt s'épaissit d'humidité à mesure que la saison des pluies s'intensifie. Les champignons fleurissent du jour au lendemain. Les fourmis creusent de nouvelles galeries dans l'écorce des arbres. Le territoire de la civette s'étend grâce à cette abondance. Elle effectue chaque nuit une patrouille d'1 kilomètre, voire plus. Marquez les limites avec du musc, en frottant ses flancs contre les troncs. La vipère ne quitte pas sa cachette. Elle n'en a pas besoin. La forêt lui fournit de la nourriture tôt ou tard. Des semaines plus tard, lorsque les pluies commencent à se calmer, un calme sec revient. Les feuilles craquent sous les pas au lieu de clapoter. La civette a plus faim que jamais. Les fruits sont rares. Les grenouilles sont plus difficiles à trouver. Elle s'aventure encore plus profondément dans le danger. Une fois de plus, les trajectoires du prédateur et de la proie potentielle se rejoignent. Cette fois, la vipère se cache sous un tronc pourri. Des vibrations approchent, légères, régulières et familières. La civette. Elle perçoit ces marquages olfactifs qui s'estompent avec le temps et s'arrête pour les renouveler. Elle frotte son cou contre un arbre, les yeux mi-clos. D'en bas, la vipère attend que le battement de cœur se rapproche. Mais la civette a appris. Elle avance à grands pas, évitant le bord du tronc, levant le museau pour humer l'air. Cette odeur à nouveau faible et reptilienne, ses muscles se contractent. Un grognement sourd résonne dans sa gorge. Elle décrit des cercles, lents et amples, le regard fixé sur l'obscurité sous le tronc. La vipère perçoit le changement. Trop de vibrations, trop d'attention. Puis, le mouvement. La civette se jette en avant. Ses griffes s'enfoncent dans l'écorce, soulevant le bord du tronc. La vipère se rétracte brusquement, s'enroulant instantanément, son capuchon s'élargissant légèrement en signe d'avertissement. La civette découvre ses dents en sifflant et en agitant furieusement sa queue. La vipère reste immobile un instant, mais elle n'attaque pas. D'un mouvement lent et délibéré, elle recule en glissant, disparaissant dans la litière de feuilles, son corps massif se fondant à nouveau dans le sol forestier. La civette observe jusqu'à ce que le mouvement cesse. Puis, dans un grognement sourd, elle se retourne et bat en retraite. Pour les deux chasseurs, la nuit continue. La vipère découvre un autre amas de feuilles, un autre tronc creux. La civette poursuit son chemin, guidée par la faim à travers l'interminable labyrinthe d'odeurs et d'ombres. À l'aube, la brume s'enroule autour des racines des arbres et les premiers rayons du soleil percent la cime. La forêt scintille. La vipère se réchauffe sous son tapis de feuilles. La civette se repose dans son terrier, sa respiration ralentit. Tous deux ont survécu à une autre nuit. Parallèlement, la forêt s'éclaircit en direction de la côte. Ici, l'air a un goût salé. Le vent remplace la pluie. Sous cette canopée ancestrale, l'équilibre est maintenu. La terre est sèche. Le vent se faufile dans les sous-bois comme un fantôme. Chaque bouffée d'air a le goût de la poussière et du soleil. Sous un ciel immense et impitoyable, la vie ne persiste que par la ruse. Depuis son terrier, le cobra à museau, Naja annulifera, se glisse dans l'espace ouvert. Ses écailles scintillent de reflets bronze et or mat, parcourus de fines bandes qui brillent à la lumière. Son capuchon s'ouvre et se ferme au rythme de son inspiration. Le sol est chaud, même à l'ombre le matin. Mais elle est calme. Son corps est froid la nuit. Ce terrier est le sien. Sous les racines d'un buisson épineux, il serpente profondément, une chambre sûre pour ses œufs. L'air vibre d'un parfum nouveau. Un varan à gorge blanche, Varano albigularis, rôde dans les sous-bois. Avec un corps robuste et une queue épaisse, il se déplace sans hâte. Sa peau est une armure.
des écailles rugueuses comme de l'écorce, aux couleurs qui se fondent dans la terre, sable, fumée et cendre. Ses yeux, dorés et fixes, se meuvent avec une intelligence délibérée. Il cherche, non pas le cobra, pas encore, mais ce qu'il protège. L'écran s'arrête. Sa langue dépasse, noire, fourchue, elle goûte l'air. L'odeur est intense, reptile, musc et venin. Il baisse la tête, se tapit et avance. Le cobra perçoit la vibration avant même de le voir. Un léger tremblement parcourt le sable. Il se redresse légèrement et déploie son capuchon. La lumière du soleil pénètre à l'intérieur, pâle, presque argentée. Ceci est un avertissement. Son sifflement brise le silence. L'écran s'arrête. Il ne recule pas. Ses narines se dilatent. Sa langue se remet à bouger. Il reconnaît ce son. Il a déjà pillé des terriers de serpents. La plupart étaient vides, certains non. Il porte les cicatrices qui en témoignent. Le cobra se balance, la tête haute. Il n'attaque pas encore. Il économise son énergie, ne frappant que lorsque sa proie s'approche trop. Il peut frapper à une distance allant jusqu'à un tiers de la longueur de son corps. Assez, rien de moins. Le varan se déplace latéralement en traçant des cercles. Ses mouvements sont lents mais implacables. Il observe les yeux du serpent, le reflet de son capuchon. Il désire le terrier, non le serpent, mais elle lui barre le chemin. Un instant, leurs regards se croisent. Puis la confrontation dégénère. Le varan feinte, se jette en avant d'un bond vif, soulevant un nuage de poussière sous ses griffes. Le cobra frappe, un éclair de mouvement, s'écrot d'un blanc éclatant. Le venin gicle sur ses écailles, mais ne les pénètre pas. Il recule brusquement, soulevant un nuage de poussière avec sa queue. Il recommence à circuler. Le varan tente une nouvelle attaque, plus près. Cette fois, le cobra frappe au ras du sol. Ses crocs atteignent la chair près de l'épaule. Le varan se débat violemment, se tord et se retrouve pris au piège des griffes. Un instant, ils sont enlacés. Il parvient à se libérer, non sans avoir craché du venin. Il la laisse partir. Il secoue violemment la tête. Le venin le brûle, mais il ne s'effondre pas. Les cobras survivent généralement à la morsure. Leur sang combat la toxine, en ralentissant les effets. Le cobra se retire dans son terrier, le corps enroulé, prêt à frapper. L'écran oscille, puis se stabilise. Baissez la tête en plissant les yeux. Ce combat n'est pas terminé. Il se jette à nouveau sur lui. Pas elle, mais par terre, à côté d'elle. Ses griffes déchirent l'entrée du terrier, projetant terre et racines. Le cobra se dresse, frappant encore et encore, mais sa peau épaisse absorbe la majeure partie du coup. Chaque attaque l'épuise, chaque bond consomme une force qu'il ne peut se permettre. Alors, trouver une marque. Le coup suivant atteint sa cible, les crocs s'enfonçant dans la chair tendre au coin de ses lèvres. Le venin se répand rapidement, directement dans son sang. L'informateur se fige, la bouche grande ouverte, la langue pendante. Ses yeux vacillent. Un instant, il semble défier le poison. Il se balance, respirant bruyamment, ses griffes s'enfonçant dans le sol. Le cobra bat en retraite. Elle observe, le capuchon toujours déployé, le corps enroulé comme un fil de fer. Les minutes passent, la sentinelle s'affaiblit. Elle s'effondre à demi dans l'ombre, la queue tremblant faiblement. Son corps est secoué d'une convulsion, puis de deux, et reste immobile. Le cobra finit par baisser son capot. Le sifflement s'estompe. La chaleur monte. Le soleil monte de plus en plus haut, blanchissant le ciel. Le cobra regagne l'entrée de son terrier en rampant. Il vérifie son nid. Les œufs sont sains et saufs. La chambre est fraîche. Il se recroqueville sur lui-même et se repose. Des heures plus tard, l'air vibre de chaleur. Deux vautours planent au-dessus de lui. Le corps du varan gît immobile sous le buisson épineux. La sécheresse s'aggrave de semaine en semaine. Le sous-bois se fissure davantage, les rivières se réduisent à des filets de boue et chaque créature lutte pour trouver de l'ombre, de l'eau ou une proie. Le cobra chasse au crépuscule, sortant de son terrier en suivant la piste des grenouilles qui s'accrochent encore aux dernières flaques d'eau. Un autre moniteur parcourt ce même terrain, plus jeune, diluant. Lui aussi a appris à piller les terriers, il suit lui aussi la piste. Et dans les profondeurs de la terre, l'espèce des cobras attend à nouveau. Au-delà de l'horizon, le terrain descend en pente douce vers des zones plus froides. Haut. Là-bas, l'air se charge à nouveau d'humidité. La rivière, large et lente, reflète le ciel qui s'estompe. Le brouillard plane sur sa surface. Elle se recroqueville et s'éclaircissent sous les premiers rayons du soleil.
Un sentiment de calme règne, un calme trompeur. Chaque ride, chaque ombre recèle une intention. Sous la surface de l'eau, un python de roche, site web Python, glisse. Son corps, épais comme un tronc d'arbre flottant, se meut avec une grâce incroyable. Ses muscles ondulent sous des écailles aux motifs beiges et bruns, chaque tache se fondant dans les roseaux ombragés. Le niveau de la rivière baisse, l'air transporte la poussière. Les bassins deviennent moins profonds, plus lentement, et là où l'eau devient moins dense, les prédateurs convergent. Crocodile du Nil se prélasse, à demi immergé, les yeux brillants comme des miroirs. Sa carapace luisante d'algues, sa queue ondule d'un rythme nonchalant. Il observe les oiseaux battre des ailes, les poissons éclabousser, les ombres glisser sous la surface. Cette ombre, c'est le python. Depuis des jours, il chasse parmi les roseaux, se nourrissant de poissons-chats, de hérons et de tout autre animal qu'il trouve dans les mares asséchées. Le crocodile fait de même. Leur territoire se chevauche désormais, contraint à la coexistence par le retrait des eaux. Tous deux perçoivent la présence de l'autre. La lumière du matin découpe la surface en fragments d'or. Le python se rapproche, ses narines affleurant à peine la surface de l'eau. Elle le voit maintenant, immobile, hormis le lent pouls de sa gorge. Pour elle, il représente à la fois une menace et une opportunité. Pour lui, elle est la même chose. Le premier mouvement vient des profondeurs. Le crocodile remue, sa queue glissant dans la boue, provoquant une légère ondulation vers lui. Python plante. Soudain, une explosion de bulles brise le calme. L'attaque est explosive. Le crocodile bondit, gueule grande ouverte, dents luisantes sous la surface. Le python se contorsionne, l'eau éclaboussant son corps enroulé. Il contre-attaque instantanément, tournant brusquement la tête, ses mâchoires se refermant sur le flanc du crocodile. Écaille contre carapace. Elle s'accroche à lui, l'enveloppant dans un tourbillon de puissance. La boue rend l'eau trouble. La surface se débat violemment. Des corps roulent, des queues clapotent. Les vagues s'écrasent contre le rivage. Les anneaux du python se contractent, chaque boucle frôlant sa peau cuirassée. Le crocodile se débat, sa queue fouettant l'eau comme un fouet. Un instant, on dirait que le serpent va l'attraper. Mais le corps du crocodile est fait pour la guerre. Ses poumons se gonflent, sa colonne vertébrale se courbe, et d'un mouvement brusque, il se libère de son emprise. Ses mâchoires se referment sur son abdomen. Des bulles d'air s'élèvent, frénétiques et argentées. Le python se convulse, frappant de nouveau, ses crocs s'enfonçant dans les écailles rugueuses. Mais il refuse de céder. Sans poison, leur seule arme est la pression. Parfait pour abattre même des proies plus imposantes comme les cerfs. Mais ceci n'est pas un cerf, c'est un crocodile. Ils roulent ensemble vers des eaux plus profondes, remuant la boue et les roseaux brisés. Puis, le silence. Le temps passe. L'eau s'éclaircit légèrement. Le corps du python est à demi enroulé, immobile. La rivière est de nouveau calme. Les vagues s'estompent. Le crocodile soulève légèrement sa proie et le ventre pâle du serpent reflète la lumière. Puis il plonge, entraînant le serpent avec lui. L'eau les engloutit tous deux. Des bulles remontent une fois, deux fois, puis s'arrêtent. Quand la pluie arrive enfin, elle efface toute trace de la lutte, la boue enlevée, les roseaux brisés, la tache de sang. La vie renaît, les grenouilles coassent, les insectes stridulent, les poissons regagnent les eaux peu profondes. Dans ce même tronçon de rivière, de jeunes pythons naîtront. De petits crocodiles sortiront de leur nid de végétation en décomposition. Un jour, ils se retrouveront. L'issue pourrait tourner à l'avantage de l'une ou l'autre des deux bêtes. Pendant ce temps, la nuit tombe lourdement sur les prairies. Les premières gouttes de pluie sont tombées, laissant derrière soi un monde resplendissant d'arômes et de sons. L'air vibre de vie, la terre humide exhale un parfum profond et terreux, le chant des grillons, les grenouilles coassent, et du creux d'une flaque d'eau, le crapaud tonitruant, Sclérophris capensis, entame son chant. Il est dodu et tacheté de la couleur de la boue et du clair de lune. Sa gorge se gonfle comme un tambour vivant, luisant d'argent sous le croissant de lune. Chaque cri est une invitation à un partenaire et un signal pour les prédateurs. Cependant, elle continue de chanter sans relâche, car c'est son heure. La pluie a ouvert le temps lui-même. Pendant quelques semaines, les flaques d'eau deviennent des lieux de reproduction et les individus de leur espèce doivent vivre vite ou mourir en silence.
Quelque chose remue parmi les roseaux. Courte, robuste et lente, la vipère nocturne, Causus. Le rhombeatus se déplace comme une ombre. Sa langue effleure l'air. Une odeur d'amphibien l'enveloppe. Peau humide, légère toxine, le musc de la vie en attente. Ses pupilles, rondes et noires, se dilatent dans la pénombre. La chasse commence. Elle est faite pour cet instant. Ses écailles, constellées de losanges sombres, découpent sa silhouette sur la terre et les feuilles. Les vibrations du coassement du crapaud la guident. Le crapaud coasse à nouveau, plus fort maintenant. Sa gorge tremble d'effort. Autour de lui, d'autres se joignent au cœur. La vipère s'arrête. Elle relève légèrement la tête, savourant une fois encore la saveur. Le crapaud est tout près. Il frappe. Le bruit est brusquement étouffé. Les crocs percent la peau. Le venin coule, doux pour certaines créatures, mais suffisamment puissant ici. Le crapaud se tord une fois, deux fois, puis reste immobile. La vipère nocturne commence à se nourrir, disloquant ses mâchoires. Jusqu'ici, tout va bien. Mais le crapaud, avec son appétit vorace, n'est pas une proie facile. Sa peau est recouverte de défenses chimiques, des buffotoxines, un avertissement amer de la nature. Le corps de la vipère peut supporter beaucoup, mais pas tout. Parfois, le poison qui la terrasse devient lui-même un poison. Ce soir, elle résiste. Son métabolisme élimine les toxines. Il poursuit sa route, le ventre distendu et les mouvements ralentis. Demain, il se reposera sous un tronc d'arbre abattu, profitant de la chaleur du matin pour digérer sa proie. Cependant, le monde du crapaud bat à un rythme complètement différent. À la tombée du soir, les flaques d'eau se remplissent. Les mâles survivants continuent de chanter, leur voix résonnante entre les roseaux. Les femelles arrivent, attirées par les vibrations, la promesse de se reproduire avant la fin des pluies. Les œufs sont déposés sur des rubans de gelée transparente, ancrés à des tiges d'herbe immergées. En quelques jours, les têtards pullulent comme des ombres vivantes sous la surface. La vipère demeure cachée, enroulée à l'ombre d'un rocher. Elle observe le rivage, les yeux mi-clos, le corps immobile. La chaleur du jour s'abat sur la terre, l'asséchant. À la tombée de la nuit, les flaques d'eau se réduisent. À l'aube, l'un d'eux a complètement disparu. Lorsque les pluies se font rares, la faim augmente à nouveau. La vipère doit s'enfouir plus profondément chaque nuit. Sa langue s'agite sans cesse, à l'affût du moindre signe de vie. Une trace de grenouille, un rongeur de passage, même l'odeur d'un autre serpent. Le monde s'assombrit à mesure que les flaques s'assèchent. Les coassements des crapauds se font plus rares et plus brefs. Au final, il ne reste qu'une seule voix, rauque et courageuse. Un crapaud solitaire défend une flaque d'eau qui se réduit comme peau de chagrin. Sa peau luise sous le clair de lune. Il s'est accouplé, a pondu des œufs et a survécu à ses congénères. La vipère revient. Elle se déplace avec moins d'énergie, la faim la tenaillant. Son corps est plus maigre, son attaque plus lente. Mais l'arôme révèle sa raison d'être. Elle le suit en zigzagant entre les roseaux qui bruissent sous ses écailles. Le crapaud perçoit la vibration. Son cri s'interrompt. Il se retourne, se gonfle, la gueule ouverte en signe de défense. Un venin laiteux suinte des glandes situées derrière sa tête, un avertissement. Mais la vipère nocturne, poussée par la nécessité, l'ignore. L'attaque a réussi. Le poison se répand à nouveau. Les pattes du crapaud tremblent, tandis que la paralysie gagne du terrain. Alors même qu'il commence à se nourrir, le goût de l'alcaloïde lui brûle la langue. Il avale lentement, chaque contraction délibérée, son corps tremblant légèrement, tandis qu'il force la chair toxique à descendre. Des heures plus tard, il reste immobile. La dernière défense du crapaud commence à se manifester silencieusement. Sa langue remue une fois encore, faiblement. Le venin s'infiltre dans son organisme et la vipère se recroqueville, cherchant instinctivement la fraîcheur de la terre. À l'aube, il reste immobile. À midi, des fourmis grouillent sur ses écailles. Leur mort nourrit coléoptères, centipèdes et la terre humide qui abrite la décomposition. La flaque voisine s'assèche encore davantage, piégeant ses têtards. Certains mourront. Quelques-uns, à l'ombre la plus profonde, se métamorphoseront juste à temps. Ces plus chanceux se réfugieront au prochain abri avant que le soleil ne les emporte eux aussi. Lorsque les pluies reviennent des semaines plus tard, le premier coup de tonnerre déchire l'air. D'épaisses gouttes s'abattent sur le sol, soulevant de minuscules nuages de poussière. La terre l'absorbe avidement. De nouvelles flaques se forment là où les anciennes avaient disparu.
et des profondeurs de la terre, les crapauds réapparaissent. Une autre vipère émerge des herbes voisines. Les crapauds appellent, suite ci-dessous. Pendant ce temps, le soleil reste bas sur la brousse africaine. L'air est pétillant. Il est recouvert de poussière et sent l'herbe sèche. Sous un acacia tortueux, quelque chose remue. Une ondulation dans le calme. Le cobra cracheur à cou noir, anguille à cou noir, apparaît. Ses écailles sombres luisant sur le fond ocre. Son capuchon s'ouvre légèrement, non par avertissement, mais par réflexe. Ses sens sont extrêmement sensibles aux vibrations. Le léger bruissement d'une souris, le bruissement des plumes d'un moineau, même le grattement lointain des griffes. La faim la pousse à avancer. Elle s'arrête à l'entrée d'un monticule creux, tirant la langue pour humer l'air. Une odeur de rongeur flotte dans l'air. Elle attend. Une ombre se dessine. Un ratel, Mellivora capensis, se déplace. Sa démarche basse et puissante. Ses griffes creusent la terre tandis qu'il ouvre le monticule. Sa fourrure noire et rêche ondule sous la poussière. Une fine bande pâle parcourt son dos comme une peinture de guerre. Il siffle, s'enfonce plus profondément et recrache de la terre en une cascade sèche. Le cobra se tend, son corps s'enroule, formant l'élégant S de l'alerte. Elle connaît les espèces de blaireaux. L'odeur à elle seule suffit à réveiller des instincts ancestraux. Elle se balance doucement, déployant sa capuche, le regard fixé sur l'intrus. Le ratel s'arrête, les narines dilatées. Ses petits yeux sombres la trouvent. Un instant de silence. Puis un sifflement. Le cobra attaque en premier, à titre d'avertissement. Ses crocs restent dissimulés, mais son venin jaillit en un fin arc de cercle, scintillant sous la lumière vive. Il reste suspendu un instant dans les airs avant d'atteindre sa cible. Le blaireau chancelle, clignant des yeux furieusement, le visage couvert du liquide brûlant. Il grogne, enragé mais déterminé. Il ferme les yeux très fort à cause de la douleur lancinante. Il se griffe le visage en secouant violemment la tête. Le cobra recule en rampant, cherchant de l'espace. Il n'utilise son venin que contraint et forcé. Son capuchon reste dressé. Le blaireau, clignant toujours des yeux, avance de nouveau. Ses mouvements sont plus lourds, erratiques, mais implacables. Il se retrouve pris dans un enchevêtrement de vitesse et de défi. Le cobra se jette sur lui, croc apparent. Le blaireau esquive en claquant des dents. Ses mâchoires se referment brusquement sur son abdomen. Elle s'enroule autour de sa tête et frappe à plusieurs reprises. Le venin s'infiltre à travers son pelage et pénètre sa chair. Pour n'importe quel autre animal, ce serait fatal. Mais pas celui-ci. Le blaireau perdure. Son cœur bat régulièrement. Ses muscles obéissent. Son sang résiste au poison, son corps forgé par la ténacité de l'évolution. Il se débat violemment, repousse le serpent d'un revers de main, puis se jette sur lui. Un nuage de poussière pâle se soulève, tandis que ses griffes enfoncent leurs écailles dans la terre. Le cobra se débat, son capuchon aplati. Ses yeux brillent, sa langue frémit, cherchant une ouverture pour frapper à nouveau. Le blaireau baisse le museau. Une morsure rapide et le combat est terminé. Le silence retombe sur le fourré. Il recule. Son visage est enflé, ses yeux rouges et irrités. Cependant, il ne recule pas. Haletant, il tourne autour du serpent gisant au sol. Puis, presque méthodiquement, il commence à se nourrir. À la tombée de la nuit, il s'allonge à l'ombre d'un rocher, léchant ses plaies. Le venin brûle encore en lui, engourdissant ses sens et ralentissant son rythme cardiaque. Il gémit, agité, mais à l'aube, il se lèvera de nouveau. Votre corps éliminera le poison. Votre vision s'éclaircira. Il sera de nouveau complet. Le cobra aussi a ses victoires. Pas celle-ci, mais d'autres. Ses congénères prospèrent dans des terriers voisins, leurs corps agiles glissant dans l'herbe, chassant, se reproduisant, vivant. Le cycle se répète. Pour chaque cobra tué, un autre émerge, son capuchon flottant au soleil. Pour chaque blaireau qui s'éloigne en boitant, à moitié aveugle, un autre apprend à chasser. À des kilomètres de là, la pluie tombe en rideaux incessants. L'humidité transforme le sol de la forêt en un miroir vivant. Chaque surface brille, écorce glissante à cause de la mousse, feuilles couvertes de gouttelettes. L'air était saturé du vrombissement de l'eau et du bruit des ailes. Sous cette canopée verdoyante, le danger rôde en silence. Le cobra des bois, Naja melanoleuca, se faufile entre les racines, son corps noir comme la pierre mouillée, orné de fines bandes crème. Il ne se déplace pas pour chasser, mais pour protéger.
Sous un tronc d'arbre tombé, recouvert de mousse et de décomposition, se trouve sa tanière. À l'intérieur se trouve son sac à main, 12 œufs blancs, lisses et chauds, sous des couches de bois pourri. Elle s'enroule étroitement autour de lui, pressant son corps contre le sien. Chaque muscle est en alerte. Sa capuche frémit au rythme des faibles vibrations de la terre. Depuis des jours, elle n'a quasiment pas bougé. Elle ne mange pas, elle ne s'aventure pas. Elle respire tout simplement et attend. Au-delà de son creux, la forêt est agitée. La pluie tombe lentement, tambourinant sur les feuilles, sur la boue, sur la vie elle-même. Une ombre s'agite dans les sous-bois, son mouvement semblant plus lourd que ne le permet la pluie. Un jeune varan du Nil émerge de l'enchevêtrement de fougères. Avec un corps large et musclé, ses écailles brillent de reflets dorés et vert olive foncé. Agile, prudente, taillée pour le vol et la vitesse, sa langue fourchue, bleue et rapide, ondule, savourant l'air humide. Elle raconte des histoires de grenouilles près du ruisseau, de crabes sous les racines, de charognes se décomposant au-delà des vignes. Il chasse depuis l'aube, mais la faim le tourmente encore. Les pluies ont apporté la vie, mais aussi la concurrence. Les poissons disparaissent à vue d'œil. Les crabes creusent de profonds terriers. Les varans, plus petits, rôdent dans les mêmes cours d'eau. La faim le rend téméraire. Soudain, l'air change, il s'arrête net, les narines dilatées. Quelque chose de plus fort masque l'odeur de boue. Le musc d'un reptile, froid et indubitable, serpent. Elle incline la tête, savourant à nouveau l'odeur. Familière, dangereuse et pourtant prometteuse, car là où il y a un serpent, il y a peut-être des œufs. Elle s'accroupit et commence à avancer, pas à pas, prudemment, ses griffes s'enfonçant dans la terre humide. L'arôme s'intensifie près d'un arbre tombé, à moitié enfoui sous la mousse. Il plisse les yeux. Il reconnaît ce signe. Il a déjà pillé des nids. Il a dérobé des trésors enfouis sous la terre. Il creuse. Chaque coup de patte soulève des mottes de terre. La pluie ruisselle sur son museau. La boue éclabousse ses flancs. Le son de son travail résonne faiblement à travers le tronc creux. À l'intérieur, le cobra s'agite. Un frisson la parcourt. Son corps se tend. Elle relève la tête, déployant sa capuche comme un drapeau d'avertissement. Le sifflement commence faiblement, comme de la vapeur s'échappant des profondeurs, puis s'amplifie, régulier et ininterrompu. Dehors, le moniteur s'arrête. Ce son arrête même les plus audacieux. Sa langue frôle le sol à 2 reprises. L'air a maintenant un goût de poison. Il fait un pas de plus, prudent. La pluie étouffe ses oreilles, mais le sifflement persiste. Puis il la voit. Un éclair noir parmi les racines, des écailles glissantes sous la pluie. Sa capuche reflète une faible lueur. Des bandes couleur crème glissent fantomatiquement dans l'obscurité. Ses yeux sont fixes, dorés et immobiles. Il tourne lentement. Elle se met en mouvement pour la suivre. L'air vibre entre eux, tendu comme un arc bandé. Puis, le mouvement. Soudain, absolu. Le cobra frappe. Son corps se déroule en un éclair, tel un fouet de foudre noire. Il le frappe au museau, ses crocs s'enfonçant profondément juste au-dessus de l'œil. Le son qui suit n'est pas un sifflement, mais un bruit sourd, le venin contre la chair. Le varan recule d'un bond, sa queue fouettant l'air. Ses griffes s'enfoncent dans la terre, sa gueule s'ouvre dans un grognement rauque. Il se débat 1 fois, 2 fois, soulevant la boue et l'eau dans des éclaboussures violentes. Le cobra se retire, la tête haute, le capuchon déployé comme un bouclier. Il ne poursuit pas. Il attend. Le poison se propage rapidement. Une tempête neurotoxique déferle sur lui. Sa vision se trouble, le monde vacille. Il tente de bouger, de se remettre en marche, mais ses membres le trahissent. Malgré tout, il se jette sur elle. Cette fois, ses mâchoires l'agrippent au milieu du corps. Ses dents se referment brusquement, les écailles raclant le sol. Le cobra se débat, fouettant l'air avec sa queue. Sa capuche tombe pendant un instant avant de se relever. Le varan émet un grognement sourd, se traînant hors de son terrier, la moitié du corps éclaboussé de boue. Puis il se recroqueville. Son corps se tord autour de son cou avec une précision soudaine et brutale. Il se contracte, chaque tour s'ancrant dans le muscle. L'écran tremble et se tord. Le cobra frappe à nouveau, plus près cette fois, une piqûre superficielle près de la chair tendre sous sa mâchoire. Le venin coule plus vite. Ses mouvements deviennent lents, moins précis. Ses forces l'abandonnent d'abord par sa queue, puis par ses membres. Il titube sur le côté, haletant. Le cobra se détend légèrement, puis se relâche. Le varan s'effondre. Sa tête s'enfonce dans la boue, une griffe tressaillant à 2 reprises avant de s'immobiliser.
La pluie forme des flaques sur ses écailles, ruisselant en petits filets entre des taches dorées et vert olive. Ses yeux prennent une teinte ambrée terne. Le cobra reste immobile pendant de longues minutes. Sa capuche reste relevée, son corps immobile, attendant le moindre mouvement. Elle se baisse seulement lorsqu'elle ne s'en aperçoit pas. Elle rampe vers le terrier, sa langue effleurant l'air humide. L'odeur de mort se mêle à celle de la pluie. Elle sent la légère chaleur de ses testicules, intacts. Il se blottit de nouveau contre elle, son corps pressé contre le sien, le cœur apaisé. Son sifflement se mêle au rythme de l'eau. À l'aube, la forêt l'a déjà englouti. Des fourmis tracent de fines lignes le long de ses flancs. Des coléoptères se regroupent sous sa langue. De minuscules grenouilles sont perchées sur son dos, immobiles sous la pluie. Son corps nourrira la terre qui l'abrita jadis. Le cobra ne part pas pendant de longs jours. La faim le guette, mais sa mission demeure. La pluie cesse, l'air se calme. Au fond de son terrier, il observe, immobile. Les semaines passent. Un matin, les œufs tremblent. De fines craquelures percent la coquille blanche et de minuscules têtes luisantes émergent. Des poussins, pâles, rayonnants. Leurs yeux s'ouvrent les premiers, déjà perçants, déjà conscients. Ils tirent la langue, goûtant un monde qu'ils n'ont jamais vu. Lorsque le dernier sort, la mère reste un peu plus longtemps, puis il fait demi-tour et se glisse hors de l'espace. Elle les abandonne dans la forêt. Votre tâche est terminée. Les petits se dispersent parmi les racines et les ombres, disparaissant comme des gouttes de pluie dans la terre. Au-dessus, la forêt s'anime à nouveau. Le coassement des grenouilles, le bourdonnement des insectes, le bruissement incessant des feuilles mortes. À la tombée de la nuit, le terrier est vide. L'empreinte de ses boucles reste faiblement imprimée dans la boue, bientôt estompée par la pluie. Au-delà des arbres, un autre varan rôde. Plus grand, plus lent, plus rusé. Il s'arrête près du creux, les narines dilatées. L'air porte encore une trace de venin, un avertissement fantomatique. Il baisse la tête et reprend son chemin. L'équilibre est maintenu. L'air nocturne est sec et raréfié, du genre qui permet au son de porter loin. Au-dessus des broussailles basses du Veld méridional, la lune brille, claire et pâle. Elle argente les épines et les branches squelettiques de l'acacia. En dessous d'eux, le serpent mangeur d'œufs africains, Dasypeltis. Le scabra se déplace silencieusement. Ses écailles luisent faiblement au clair de lune, avec un motif rappelant la pierre craquelée, un camouflage parfait contre le sol sableux et l'écorce des arbres qui le surplombent. Elle grimpe avec une précision délicate. Son corps élancé s'enroule autour de branches pas plus épaisses qu'une brindille. Chaque mouvement est soigneusement étudié. Il ne peut pas se permettre de tomber. Ses os sont légers, ses muscles adaptés non au combat mais à l'équilibre. Il se meut par instinct, attiré par la moindre odeur dans l'air. Une traînée de jaune d'œuf, le bruissement des plumes dans un nid. Non loin de là, une couvée attend dans l'obscurité sans protection. Ce soir, elle mangera. Chaque nuit, le même rituel se répète. L'aigle, qui se nourrit d'œufs, plane silencieusement, sa langue effleurant l'air comme un fil d'argent. Il ne chasse ni avec rapidité ni agressivité. Il écoute le silence, ce silence qui annonce un nid, une pause dans le vent, une chaleur dissimulée dans les herbes entrelacées. Lorsqu'elle la trouve, elle s'enroule doucement autour de la branche et baisse la tête. L'arôme s'intensifie. Il connaît cette odeur mieux que quiconque. Le nid se trouve juste en dessous, niché contre une fourche de branches. À l'intérieur, 4 ovales parfaits scintillent faiblement au clair de lune. Elle se glisse plus près, les mâchoires légèrement ouvertes, les os de son crâne flexibles, ses dents petites et inoffensives. Avec une grâce lente et élégante, il avale le premier œuf entier. À l'intérieur, des épines spécialisées écrasent la coquille sans la percer, lui permettant d'absorber le riche vitellus. C'est le vol parfait. Mais ce soir, elle n'est pas seule. Bien plus bas, un autre serpent s'agite. Le cobra du Cap, Bravo Nivea, se déplace différemment. Ses écailles brillent d'un éclat doré au clair de lune, poli par le sable et le soleil. Même immobile, le capuchon du cobra reste entrouvert comme pour avertir le monde. Elle aussi aperçut l'odeur des œufs portés par le vent du désert. Pour elle, il ne s'agit pas seulement de faim, il s'agit de territoire. Elle se déplace dans les sous-bois avec une aisance délibérée. Son corps glisse sur les épines qui plient sous sa force.
Les petits animaux fuient à sa vue. Les souris se réfugient dans leur terrier, un gecko se cache sous l'écorce. Il ne les poursuit pas, il n'en a pas besoin. Ses sens le guident vers le haut, vers l'arbre où se nourrit la couleuvre mangeuse d'œufs. Là-haut, la plus petite couleuvre perçoit la vibration. Un changement de branche. Le bruissement des écailles contre l'écorce. Elle se fige. Son corps se fige. Son cœur s'emballe, mais son instinct lui dit « Le moindre mouvement est fatal ». Le cobra atteint la base du tronc. Elle relève la tête, tire la langue, savourant l'odeur qui l'a attirée. Elle sait la reconnaître. L'arôme chaud des œufs, la légère odeur musquée d'un autre serpent, ses pupilles se contractent. Son corps commence à s'élever, la moitié de sa longueur soulevée sans effort dans les airs. L'arbre tremble sous son ascension. Le mangeur d'œufs s'accroche à une branche. Son corps frémit dans le vent, aspirant à se fondre dans le paysage. Encore une autre ligne d'écorce et d'ombre. Le cobra grimpe d'un pas assuré, son capuchon désormais déployé, captant le clair de lune comme un drapeau. Il atteint le nid. Le plus petit serpent n'est qu'à une branche de là. Elle le regarde baisser la tête vers les œufs, ouvrir la gueule et en avaler un d'un trait. Sa gorge est gonflée par le poids. Il marque une pause. Puis la situation prend une tournure inattendue. Il pressent quelque chose de plus. Une légère odeur d'écaille. Mineur. Plus doux. Ce n'est pas une proie. Il n'est pas un rival. Quelque chose entre les deux. Il attaque. Le mouvement est instantané, presque imperceptible. Son corps se projette en avant, gueule ouverte, croc d'un blanc éclatant. La mangeuse d'œufs frémit, mais trop tard. La morsure du cobra la frappe au ventre, profonde et précise. Le venin inonde ses veines, une vague de paralysie et de silence. Elle fait 2 crises d'épilepsie. Son regard s'obscurcit, son corps se détend. Le cobra le saisit, le savoure un instant avant de le relâcher. Ce n'est pas de la nourriture. Mais sa présence constitue un défi et les défis doivent cesser. Il laisse tomber son corps inerte dans la poussière. Il s'enroule à nouveau près du nid, relâchant son capuchon et s'immobilisant. La lune est cachée derrière un nuage. Il mange à nouveau, avalant un autre œuf. En contrebas, parmi les feuilles cassantes, gît immobile le mangeur d'œufs. Dans le froid de la nuit, son corps se durcit lentement. Pourtant, son espèce perdure, Dasypeltis. La scabra pond des grappes d'œufs dans des endroits cachés, sans soins parentaux. La résilience de la population dépend donc de nombreux facteurs. Un décès ne change rien à la situation d'ensemble. Demain soir, un autre insecte de son espèce grimpera à un autre arbre. Et le cobra chassera de nouveau. Au fil des saisons, la brousse se métamorphose. La brève abondance d'oiseaux nicheurs disparaît. Le vent se lève, charriant poussière au lieu de pollen. Les 2 serpents modifient leur rythme. Le cobra devient plus territorial, chasse aux petits serpents, défendre leur territoire choisi contre leurs rivaux. Les animaux qui se nourrissent d'eux s'aventurent dans les zones épineuses et rocailleuses, survivant grâce aux maigres ressources alimentaires qu'ils y trouvent. Lorsque les pluies reviennent enfin, le cycle recommence. Les oiseaux reconstruisent leurs nids, l'air se remplit de chants et les œufs peuplent à nouveau le paysage. Les cobras sortent de leur terrier. Les mangeurs d'œufs émergent également, maigres mais vivants. Une fois encore, ils suivent la même piste olfactive, leur destin lié par la faim. Au clair de lune, les sous-bois tremblent à leurs pas. Quelque part, un autre nid se cache, 2 serpents s'approchent. Aucun ne connaît encore l'autre, mais l'issue est inscrite dans leur nature. Le mangeur d'œufs grimpera, savourant la vie à sa portée. Le cobra détectera l'intrusion et son capuchon s'ouvrira en grand. La confrontation sera rapide. Fin. Inévitable. Et pourtant, pour chaque consommateur d'œufs qui disparaît, d'autres survivent. À l'aube, le cobra se prélasse sur un rocher ensoleillé, ses écailles dorées luisant sous les premiers rayons du soleil. Non loin de là, un murmure ténu, un autre cobra, mangeur d'œufs, se glisse entre les pierres, invisible. Le vent du désert se lève, emportant avec lui la poussière et une légère odeur d'herbe sèche. Il murmure à travers les sous-bois, par-dessus les pierres, les nids et les terriers silencieux. En remontant vers le nord, en direction des dunes. Là, dans les sables ocres, un autre cobra s'éveille sous d'anciennes ruines, et ainsi la boucle est bouclée.